unali cham'mathukulo komasana pomwe anyamata ena amapasa awiri ankaenda akuseka tinkhani tawo pamene paja anali anyamata okondwa kwambiri nkumaoloka msewu monyadira koma mosadziwika bwino siyenta komwe inachokerako kwamaseka nzichabe kusekerera kunali pa anyamatawa kunathera pompo mpaka kalekale. Amayi awo nkhani inawapeza nathamangira kumenekoko ndi phuma chitenje m'manja akunjenjemera. Anawagwira ana ake nawalankhula nati chonde tadzukani ana anga, chonde dzukani musanditeno. Koma sanayankhe nanga ukufa amalankhula. Mtima wa mayi unali ukutuluka thukuta la ululu koma amawugwira mtima wawo. Ankadziwa kuti komwe kuli bambo awo anawo akamva samva bwinolo pang'ono chifukwa nawo ankawakondesesa ndi kuwadalira ana amene wawa. Choncho sanafune kuwadzidzimusa ndi uthengawu. Anatengera matupiwo ku nyumba kwawo anawasiya mulumu bwinobwino kuwatsutsuna pa chipumipa ndi kuwavindikira ndi nsalu yoyera. Ndipo mayiwo molimba mtima anakwanisa kuphika chokudya chomasulira fasting popeza onsewa anali akusala pa nthawiyo. Madzulo bambo a nyumbamo Shehe Mustafa anafika pa khomo amvekere salamu alaikum. Wa alaikum salamu anayankha mayi a nyumbamo. Pa nthawiyi a Mustafa nkuti akuchokera ku mzikiti anafika akumwetulira nati anyamata ndi ali kutiko sindinawaone ku mzikiti lero bwanji. Mzimayi anati chonde tadyani kaye mwatopa kenako tiyambe kulankhula bwinobwino tilankhulani. Shehe Mustafa anakhala pansi nkumadya komabe kwinako akufunsabe nati nchifukwa chani lero nyumba muno muli popanda mapokoso a anyamata amene wawa. Anamaliza kudya ndi kukhuta nkukhala ano pansi ndipo mwe mayi anati amunanga ndikufuna ndikufunseni chinthu china chake. Wina wake anatisungisa diamond ofunikira kwambiri zaka 20 zapitazo ngati kutikhulupirira choncho ndiye kupezeka lero wabwera nkuzatenga ife pamenepo tikuyenera kutani. Shehe Mustafa anayankha ndi confidence nati wabwezera basi zimenezozo sizoyenera kufunsanso iyayi zomwe sizili zathu timayenera kuzipereka kwa eni ndiye tabwerani kuno amunanga. Kenako mzimayi anawatenga amuna awo kuchipinda anagoneka matupi ana kucha nati eni ake amizimu ya ana awawa atenga mizimu yawo. Anavundukula nsalu mzimayi misonzi ili m'maso mwake. Ana awiri omwe anali chisangalalo nyumbamo atagona opanda mphamvu zina zilizonse pa moyo wawo nthawi itayima pa iwo miyezi ndi zaka zitasiya kuwerengedwa pa iwo. Bambo manja anayamba kunjenjemera mapumidwe ndi kusintha mutu nkubalalika. Anagwadwa pansi nawagwira manja anawo alizi ochoka osasanzika awa nati nzoonadi kwa Mulungu ndiko tinachokera ndipo kwa iye yekha ndikomwe tonse tikubwerera. Bambo anayamba kukumbukira mamemories onse a ana amene wawa akuphunzira kukwawa kulankhula akupita nawo ku mzikiti akadwala akamaseka ndi kulira misonzi m'maso mwa makolowo. Mayi akulira anati ndimakuwuzani munjira yomwe ndimakuwuzani amunanga cholinga muchimvese bwino kuti anthufe tikupita pang'ono ndi pang'ono. Pompo Shehe Mustafa anakweza manja mmwamba nati ambuye wanga zaka 20 zapitazo ana awawa asanabadwe ifebe tinali okondwa chimodzimodzi ndipo munatipasa ana awawa ife ndikuchulukisa kukondwa poganiza kuti anali athu. Komano ndadziwano lero zoti sanali ana athu anangokhala mayeso chabe pa moyo wathu omwe anali awo anawo ndi omwe lero lino awatengawo. Ndilibe mphamvu yokana kapena yonyoza chilamulo cha mwini moyo. Mulungu wanga kwa inu ndikomwe tinachokera ndipo kwa inunso motsatana ndiye kobwerera. Phunziro langa munkhani tilipo anthu ena ambiri palero omwe timakanika kuvomereza imfa. Baibulo limati mwa Hebrew 9:27 ndipo popeza kwayikika kwa anthu kufa kamodzi ndipo akafa kenako chiweruzo. Mbali inayi omwe amakhulupirira Kurani imati Quran 3:185 china chilichonse nacho omwe chili ndi moyo pangavute bwanji chidzala wa imfa. Izizi zikutanthauza kuti tinawuzidwa ndipo aliyense mwa ife akudziwa zoti azafa tizafa ndipo njira yeniyeni yofera chomwe chitazatiphe ndi komwe tikafere sanatiuze zonsezi kamba kuti akuuzeni inu kuti imfa yanu muzachita kupunthwa ndi kugwa mukhala bize kuyesa kuizemba kumachita kuphatikiza nsapato zitatu kuti musapunthwe. Sanatiuze kuti inu muzafera kuzomba kamba kungokuuzani choncho inu moyo wanu onse simuzaponda konso kuzomba kuli kuzemba imfa. Anthu ambiri lero ifa ikatigwera pamphuno timati ndi Satana wabweresa imfa. Ukuku kumangokhala kusowekera kwa chikhulupiriro chabe. Satana
sangapange chinthu pokhapokha mulungu nayenso atafuna. Mulungu amachita chomwe wafuna komwe wafuna. Ndizoona adi nzathu akatichokera ndi chinthu chowawisisa zedi, komabe khalani wokonzeka kwina kulikonse muli kuti nzanu muli naye pafupiyo ndi maliro ngati simmawa ndiye lachiwiri. Bambo anu, mayi anu, amuna anu, akazi anu azakhali ndi ana anu mukuwatsamira kwambiriwo, dziwani ndi maliro mmawa lino, ndipo konzekerani kuti muzasiyana nawo. Choncho kudandaula kwanu kuzakhalapo, koma kosiyana ndi kudandaula kuti kwakuchitikirani mokuzizimusani musakuyembekezera. Pamapeto pake dziwani kulimba mtima mukaferedwa, kumudalira mulungu ndi kuvomereza, popeza kufa sikutha kwa zonse koma ndi malekano chabe apano pa dziko lapansi. Kwa mulungu ndi komwe tikumachokera tonsefe, ndipo kwa iye ndiyenso komwe tonsefe tizabwerere mu njira yokhayo yomwe iye mulungu akuyidziwa. Ndine Dini Studios, ndathokoza kwambiri kamba koonera nkhaniyi. Musayiwale kupanga like komanso kuyika comment kuti timve zomwe inu mukuganizapo za nkhani, ndipo pamapeto pakenso osayiwala kupanga share ndi kupanga tag anzanu aja nawonso azamve nawo za uthengawu. Thank you.